Hello friends, nasi sumaya agak makta video amak semua putun laksari. Video se khangbi besu yang ani, khang besu yang ani, atau khang besu singki dia dem kana gadra khali ko. Ado thaja ba mati thaja da ba hai betul tongan ba wakum lai je gare ma magi ni ko. Thaja ba sing ado gitu makta di hen hen chakot pa apa ba mapu na pibi ba uishinu hai bagi wakum handa thamjage. Ado video se ai ko gi halaman sing hai biram ba ko gi masi hujik dum tungi miron sing na hujik miron sing na di lapor ko phibam makak lai ba hai tare. Masi Sakulapagi, Wagadra, Natraga, Halamansing, Punba Watpagi, Wagadra, Massimati Kundre, Adu Yarima Makadi, Halamansing Goiba, Kogi, Otakni Haitare, Masimaru, Lewasing say, Mat Koyam Niam Sumna Satar, Papa Wagadra, and Kanse, and Maramoraga, Masi, Pambi Vesina, Halamansing, Likul, Libapam, Zavasing Haitare, Masi, Makoiba, Maman Naidraba, Kogi, Kanabasing say, Masi, Tobada, Kanaba Fangani Hava, Tamsake, Ado. I have the circular lanky by Yokta, Sopaman in a non having up in heavy welcome say, video say, holding it at Tamzoke. Aduna, Halaman Singi, Pota Makaksum, I am Chimina say, Jumpan by Hebe to the language again, a could be have a wapam makak play. Aduna Maramorga, Jumpan by say, Yam Tarata, Logoya de Masizimako. Aduna, Hiram Kudimakta, Magi responsibility, Loroka the Bakal lay by that. Aduna, Matamahanda ba, Honabakan ba, Tungishu Kanda Suyatiko, Masum Bakale, Aduna Yamna, Sectiona. Niam Kaidana Halaman Sing Pota Illaga, we Kai Pamba, Haitari Samson, Masi, we get up any have wapam say, Tamzake, Maru and youths in the Haitari. Ado, Masina Simsariba Contella Sidia Karisnate, we Hapta Amata, have the nomizing into Kabal Leva, Poyum Sagas, Someone Sirai Tanza, Hariban, Mit Jaiwan Ama, Mit Tarininas Haba, Asida. Pito Hidaba, Posay, Amadi Loxal Hidaba Posay, na Amaka Tambira Haitarico, Alamansina, Masing Matangane, at the Amtoin Sodom Hungbira Haitarico. Apaba Pataba Libra, Corpra, Pitopa, then Loxan Ba, Hibernating Bagi, Wahankara, Hangbira Bagida Mountain, Yang, Tentana video system Zabane, Masi was a Manadaba, Guru Manadaba Matungina, Karakinabadi, Yorma Suriaco, at I Tapita Mirapa, was a Sinati, Haiba, Karase, Haptare, and Sipangaba Karase, Tambira Haitarico, and like should Karasudum Manaba. Anyway, or so Haiba Igi was asking Tapidam Basing my system, Kambi Haiba, Message Samagaloina, a video system Zabane. No my genie take them Hosage, no my genie Asida Guru Kuzindagi Sa Wiki, Aduna, we pokes a poe, Adu targeting no my genie Asida, poking Pito Patti, Hina Tambiram. Aduga, Nintokaba Numit Asidana, Quigi, Lum Sembagi, Lepak Shembagi, Chitok Nantopa, Webana, Upulapul, Poe, Ko, Upulapul, Tokona Maramoraga. Ufulai dagi lasing ole aduna numit asida nintokaba numit asida lasing natraga fi pitoko patti sijima aduga hariba posak singa se akhoi karwa tawba mi sing oina di ai mangjong na panjab be ko karwa tawba mi sing oina di yum da karwa tawba bu oraga su dukan da bu oraga masum da di masi restriction laite ko pitokpa phai phati laite ko masi business kumbal lai pa oi targa di sima adugi kali kuma yam emergency orba Pitok the Yadra Tanzawi that Masim Supanzo, Masi negative or Kadabado, Mas Akabilate, negligible amount, Hygatra. To don't Pangama Chocolate, Happy Patabado, Pangai Hajariba, Yam Dakar or about Chang the Yara Traba, beat the Yara Traba Matang, Adigi, Carvatoba, Summa the Akabilate, have a walk in the Tamzobico. Leva Poponumit, I see the York Poe, Aduna, Leva Poponumit, I see the York items in Shepito Patti. Aduga, Matangasina, Yumsakasanum, I see the Quickly layback poe, Adana, Numit Asida layback pitopa patti. Aduga Matangasina Sagol Sen Numit Asidana Sail poe, Aduna, Sagol Sen Numit Asida di Quickly Sail, Mayek, Lee, Hydration se pitopa patqua. Irai Numit Asida di Sana Lupa poe, Numit Asida di Sana Lupa pitopa patti. Aduga Matangasina Tangza Numit Asida di Uwa, Tawai Pan Baziba, Masi pitopa patti, Masigima Pu Oi Haitarico, Adana, Tangza Numit Asida di Tawai Pan Ba. Adagi Uwa, Masugumba Pitopa Patti Hina Tambiram. Aduga, Matangasina, Loction Bahagada, Lesson Bahagada, Labor Gumba, Lobugumba, Masumba, Patti and Tambiramba, Karamuk Tamzage. Ahanbada, Nomajin Asida Datu Gyoga Polam Sing Haptar, Masise, Loction Bapatico, Loction Bahabiti, Labor Gumba, Lobugumba, Masipati, have the the Sin and Nabaginico, Masima Patti. Aduga Matangasina in Tokaban Asida Naziba Panbal, Loction Bapati, have the Ziba Panbal, Ladu, Koluba Tobodo. The meaning of Pirapo Burago, Sumasuma, Yum the Pussum Pate, Labor, Loxum Pate Haitarico, Masijima. Adumatangas in a labor poponamid, Asidana, which Chana Tanabag item high tare, Masima, Loxum, Lation Pate. Adu Masidum argument, Adam Torposudum Lako. Adu no more sure Sabo, but the Mituma, labor poponamid, the Sari, the Brahagi question to them lay. Madugi Tonganba, Karalay, Maduga, Asa Kaiba Aga, Quigi,
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯆꯥꯛꯀꯨꯝꯕ ꯀꯩ ꯃꯁꯤꯒꯗꯤ ꯈꯔ ꯈꯦꯠꯅꯩꯀꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯖꯈꯤꯕꯗ ꯄꯤꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯩꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯗꯨꯃ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨ ꯖꯣꯒꯗꯁꯨ ꯀꯨꯊꯤꯗꯁꯨ ꯀꯩꯗꯁꯨ ꯑꯃ ꯃꯤꯒꯤ ꯖꯣꯒ ꯐꯠꯇꯕꯗ ꯖꯣꯒ ꯀꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅꯅꯦ ꯂꯧꯁꯟꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯗꯩ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯁꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯃꯔꯖꯦꯟꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤꯀꯣ ꯁꯤꯁꯤꯃ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯣꯠꯅ ꯁꯥꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯡ ꯈꯪꯗꯦ ꯌꯣꯄꯥꯛ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯥꯏꯟ ꯑꯣꯐ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯃꯁꯤꯁꯤꯃ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟꯁꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯨꯁꯟꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯂꯧꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯨꯁꯟꯕ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯅꯒꯤ ꯃꯣꯠꯇꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟꯅꯤ ꯑꯐꯕꯅꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯐꯩ ꯈꯣꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯀꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯀꯔꯝꯕꯅ ꯐꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯝꯄꯦꯔꯤꯖꯟ ꯅꯩꯅꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯒꯨꯔꯨꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯡꯗ ꯐꯪꯉꯛꯄ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕꯒꯁꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯦꯛꯁꯤꯃꯝ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕꯗꯒꯤ ꯄꯨꯁꯜꯂꯨꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯈꯔꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯑꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯁꯨ ꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯁꯤꯅ ꯈꯔ ꯆꯨꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤꯀꯣ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯟꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯀꯥꯕꯒꯁꯦ ꯖꯤꯕ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯁꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯔꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯄꯨꯁꯟꯕ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯪꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯧꯗ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄꯤꯗ ꯌꯥꯗꯕ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯂꯥꯛꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯁꯤꯃ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯤꯅ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯌꯣꯠꯅ ꯁꯥꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯥꯏꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯄꯨꯁꯟꯕ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯌꯣꯠꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯥꯏꯇꯦꯝꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯂꯩꯁꯟꯕ ꯄꯨꯁꯟꯕ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯊꯥꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯇꯤ ꯂꯣꯏ ꯂꯩꯒꯅꯤꯀꯣ ꯃꯈꯟ ꯃꯈꯟꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯑꯊꯤꯕ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯊꯥꯖꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃ ꯊꯥꯖꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯕꯦ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨꯉꯩꯁꯤꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯔꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯁꯤꯃ ꯃꯥꯡꯖꯧꯅꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔꯗ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨꯒꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯟꯕꯁꯤ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯐꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯃ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯉꯥꯏ ꯐꯗꯦꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ나 ꯑꯩ ꯑꯃ ꯐꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯃ ꯐꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯏꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯏꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯃꯗꯨ ꯐꯨꯅꯧ ꯃꯗꯨꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯉꯥꯡꯉꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯣꯏꯕ ꯑꯐꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯠꯇꯕ ꯏꯟꯖꯟꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯈꯔ ꯆꯠꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯐꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯁꯃꯥꯖ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯐꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯅꯅꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯖꯒꯦꯀꯣ ꯃꯁꯤꯁꯤꯃ ꯑꯗꯣ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯊꯥꯒꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯛꯀꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯦꯅꯦꯖ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥꯗꯨꯁꯨ ꯇꯧꯗꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ